Ito lang yung hapunan ko, kanin at saka pilpil. Saka itong jerjer at saka itong sapat na yan. Masarap naman yung kanin pula yan. Dahil ito lang yan, oh. Sarap. Ito. Ito yung jerjer. Jerjer. Pilpil na ano. Ito. Kasbara pilpil. Sarap. Sarap siya, guys. Kain po tayo, guys. Ito na lang yung natira. Wala nang ulam, di. Ito na lang kainin natin. Hapunan. Kain na po tayo, guys. Thanks for watching.